NHPC Limited ki Electrical Section ki General Manager oina khankraba Project Head Gursharan Singh na Governor Ajay Kumar Bhalla ga unaduna Loktak Hydroelectric Project ki matang da khanakrai. Raj Bhavan da unabadu da Gursharan na Hydroelectric Project asi renovation taunabagi damal achauba equipment sing puthok pusin tawbada thengnariba khudong chadaba singi matang yauna paikhat kadaba chawkhat thaurangi matang da khanaki hairi. Amaromda Indian Association of Tour Operator IATO Manipur gi State in Charge H Radhakrishna Sarmanasu Governor ga unaduna Manipur da lakliba foreign tourists singi protected area permits ki thabak thauramda operators singna thengnariba khudong chadaba singi matang da wari sanaki unabadu da state da tourist lakpa hengat hannaba madi lairiba facilities sing mathau fazana pangthok nabagi matang da su khanaki hairi.